Есыҽны шьыжьла Владимир иҷкәын хәыҷ 10-тәи ашкол ахь дигоит. Зықәрахь инеихьоу аб изы иԥа заҵә Асҭана дгәыӷырҭоуп. Ахәыҷы деилыҷҷоуп, аҵарагьы бзианы иҵоит. Аурокқәа рышьҭахьгьы аб еснагь иԥа дишьҭаланы ашкол ахь днеиуеит, аҩныҟа дигарц азы. Владимир аҩынтәраан аҭаацәара аԥиҵеит 50 шықәса анихыҵуаз. Шықәсык ашьҭахь диоуит аԥа. Ари ахҭыс гәырӷьара духеит Владимир изы. Иԥсҭазаара зегь арлашеит, уи игәы азыҳәо дҟанаҵеит. Иҟан аамҭа Владимир Амҷба адунеи ақәзаара аниҭахымыз. 15 шықәса раԥхьа мызқәак ирылагӡаны ицәҭахеит иҷкәын заҵә Алмасхани иԥшәмаԥҳәыс Нелли. Анаҩс, шықәсқәак рышьҭахь машәырла дҭахеит имоҭа хәыҷгьы. Аибашьра инаҭаз ааха иахҟьаны Владимир акыр шықәса иԥсҭазаара џьаҳанымхеит. Иара ус акы игәы мыҳәо адунеи дықәын. Уажәы-уажә ила даахгылон 20 шықәса шихыҵуаз зыԥсҭазаара ҿахҵәаз Алмысхан. Нестор Лакоба ихьӡ зху 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҟны Алмысхан Амҷба икласс егьырҭ иаарылукаартә иҟан. Уи аҵаҩцәа еснагь аԥсышәала ицәажәон, еиҳа аԥсуара рҽадырцалон. Ажәлар рҟны ирҳәоит, инамӡаша убас дҟалоит ҳәа. Арҭ акадрқәа ҭыхын Алмысхан икласс ашкол ианалгоз ахәылԥаз аҟны. Амҷба Алмысхан, уара ҳуаԥхьарц ҳара ҳҭахуп. Ну, это была яркая личность. Помню его молодым, красивым, целеустремлённым, который не хотел умирать, жить хотел. 89-тәи ашықәсазы Аҟәатәи афилармониаҟны, усҟантәи аамҭазы Асовет Еидгыла зегьы аҿы еицырдыруаз агәыԥ «Ласковый май» аконцерт мҩаԥысуан. Уи анҵәамҭазы қырҭуа ҷкәынак, дара рбираҟ иманы иҟьо, артистцәа дрыцкәашо асцена даақәлеит. Ари збаз Алмысхан афырҳәа дынхаԥалан, ақырҭуа иикыз абираҟ ааимихын, ишьамхы инадкыланы, иԥҵәаны инкаижьит. Дандәылҵуаз изышәарыцон. Ашьҭахьала ддәылҵны дышнеиуаз, аҷкәынцәа раҳәызбақәа кны илаҳҵоит ҳәа рҽырхианы ишгылаз, 10-тәи ашкол арҵаҩы Светлана Харчлаа Лаврент-иԥҳа илбеит ари аҩыза аус, арҵәааҳәа даныҳәҳәа, даргьы нас уи аамҭа азыҳәан аиларагьы цқьа ирҭахымызт, дара русқәа андырҽеиуаз акәын. Ишәан, дара иҩны ицеит, Алмысхангьы ус деиқәхеит убри аамҭа азыҳәан. Уи ашьҭахь ҩымш анҵы, хымш анҵы иара ишьҭалеит, дҳаԥшаауеит, даҳшьуеит ҳәа. Иангьы саргьы ҳгәаҟуа иахьа хәлаанӡа аулицақәа ҳарнын, абри џьара акры изыруама ҳәа, иара дахьцоз ҳаргьы ҳаишьҭалан ҳцон, шьҭахьла-шьҭахьла, ҳаихьӡаҵәҟьаны ҳаиԥыларгьы иуӡомызт, шәара сшәыхьчома ҳәа. Алмысхан Амҷба 1989 иунтәи ахҭысқәа раангьы аганахь даанымхеит. Уи дрылахәын амитингқәа зегьы. А он летом в 89-м году, первая война когда началась, узнали, он пошёл сразу, нож схватил с дому, и он пошёл сразу воевать. И мать искала его 3 дня. А тут с первой школы его узнали. И сказали: «Вот лидер абхазской школы». Взяли его, завязали. Завязали на Красном площади. Его искали 3 дня. Потом дядя мой, который жил в Ткварчели, его увидел вот здесь вот на берегу, его хотели толкнуть волнорезом. И он успел, он узнал его. Завязали рот полностью, как он рассказывал сам. Дети, ученики с первой школы, такие же, которые говорили: «Вот вы, абхазцы, такие, вы, абхазцы, сякие, вы горные люди, вы ничего не получите». И он, дядя успел его, они, если бы не дядя, его бы пнули бы ногой, толкнули бы в море. Абри ахыбраҿы акәын ақырҭцәа иаадыртырц ахьырҭахыз Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет афилиал. Аҭоурых иазынхеит усҟантәи ахҭысқәа, уажә урҭ ҳарзааҭгылаӡом. Ҽнак зны ақалақьуаа рылаԥш иҵашәеит ахыбра иахашәыршәыруаз ақырҭуа бираҟ. Аӡәы икнаиҳаит, ақырҭцәа ишырҟазшьоу еиԥш, ари изаамҭанытәиу провокациан. Иҟалаз атәы заҳаз Алмысхан, усҟан уи 10-тәи акласс аҿы дтәан, ашьыжь шаанӡа дҩагылан, абираҟ ахьыкнаҳаз дынхалан, икнихит. Анаҩс Алмысхан ақырҭуа абираҟ иманы дааит аҵара ахьиҵоз 10-тәи ашкол ахь. Уаҟа инаганы аҭоурых иахьахысуаз ауада ашә илаиршәит. Аҭоурых дзырҵозгьы Ҭенгиз Пачкориа дақырҭуан. Ижурнал иҩыҵракы икласс ахьы даннеиуаз, ашә иларшәыз закәыз изеилмыргаӡакәа, ишьапы наларыцқьаны, днеины иҭыԥ аҿы днатәеит. Ари збаз аҵаҩцәа зегьы ччархәс ишьҭырхит. Иҟалаз анеиликаа, ақырҭуа рҵаҩ ихшыҩ дахыҵит. Ари ахҭыс ацтәы ӷәӷәа ахылҿиааит. Алмысхан ашкол дҭырцырцгьы иалагеит, аха адгылаҩцәа иоуит. Уи азмырхакәа Ҭенгиз Пачкориа Алмысхан диршәарц иҽазикит. Ақырҭцәеи аԥсуааи гәыԥ-гәыԥла рҽеидкыланы Аҟәа ҭыԥк аҿы еиқәшәеит еилибаргарц азы. Ҿыӷәӷәала ацәажәарақәа ҟалеит, иагьеибаԥҟеит. Аха, ишакәхалак, Алмысхан иара итәы иаиргеит, арԥыс қәыԥш ақырҭуа иҿаԥхьа аҭамзаара шьҭеимҵеит. После этого у них уже и вражда пошла, он его начал, ударил его очень сильно, Пачкория. Сильно ударил его, потом пошла драка, вся заваруха. Потом митинговали наши, уроков не было. То его исключали со школы, то так. Ну, так и пошло. Алмысхан ауниверситет данҭалозгьы, аԥсуараз дахьықәԥоз иахырҟьаны аԥырхагаҩцәа иоуит. Аха урҭ аԥынгылақәа зегьы дыриааины дҭалоит аҭоурыхтә факультет. Иара иҭахын дҭоурыхҭҵааҩхарц, еснагь дрызҿлымҳан Аԥсны апроблемақәа. Акурс аҿы ҳара ҳполитолог ҳәа ишьҭан. Уагьы даара рҽазԥыршәеит, аха егьырыла алымшо акәын, иара усгьы иҵара дҭалеит даналгаз ашықәсазы. Аҵара ахьиҵозгьы аҭоурых шәҟәы ирҵаҩы ииҭеит исзеиҭаг ҳәа, Ключевски ҳәа ишәҟәы, убри еиҭагангьы рҵаҩы, лектор ииҭеит, убригьы здыруеит зны. Аурыс аҟынтәи аԥсуахь еиҭаган иҟаиҵеит. Алмысхан иқәыԥшра раԥхьатәи ашықәсқәа зегьы иргәылганы игеит игәаҵа иҭаҵәахны имаз абзиабара. Уи аԥҳәызба лзы иаҭаххаргьы иԥсҭазаара деигӡомызт. Лара, лара, абла ҭшаша, лара лыдагьы адунеи уаҳа аӡәгьы дықәмызт иара изы. Алмысхан лара илзикуан ажәеинраалақәа, уи лзакәын ашьыжь илацәа зхитуаз, уахагьы изеиқәиԥсоз. Аха Алмысхан ибзиабара ҭакда иаанхеит. Уи аԥҳәызба пату иқәылҵон ҩызаҵас, аха уи еиҳаз даҽа цәаныррак лымамызт. Арԥыс ҿымҭӡакәа дгәырҩон. Зныкымкәа-ҩынтәымкәа салацәажәеит сара, исалҳәаз аҭакқәа дысцәыргеит хара. Дабаҟоу, дсыцәҟьалеит, дсызбом сгәазхара, сыԥхыӡқәа аԥсы сдырхалеит, арахь дсыниом џьара. Кәакькаҿ ҳзеидтәалар, сгәырҩақәа сҳәарын, абзиабара инҭәылар, хатә ҩызас дысҳәарын. Сашәақәа лзыскрын, нцәахәыс дҟасҵарын, сымҵәыжәҩақәа еиҵысхрын, ажәҩан ахь сԥыррын. Аамҭа цеит, Алмысхан иԥсҭазаараҿы дцәырҵуеит даҽа ӡӷабк. Сусаннеи иареи рынасыԥ еиларҵоит аибашьра хымз шагыз. Ԥыҭрак ашьҭахь ҿыц иеибагаз Ҭырқәтәылаҟа ицеит. Уантә ианаа, Ҭхьына иабду иҩнаҭа иаҭааит. Уаҟа иабгьы иаҳәшьагьы рыԥсы ршьон. Август 14 ашьыжь урҭ Ҭхьынантәи Аҟәаҟа ихынҳәуеит. Аҟәоуп иахьраҳаз иҟалаз ахлымӡаах атәы. Иара убасҟанҵәҟьа Алмысхан иҩызцәа дрыцны дцоит Ацҳа Ҟаԥшь ахь. Уи дырзаанымкылеит иани иԥшәмаԥҳәыси. Даргьы рыҽшидрымцалеит, избанзар ирдыруан акагь шалымҵуаз. Иаби иаҳәшьеи уа ақыҭараҿы иаанхеит, ианду аҭакәажә дкажьны џьаргьы изымцеит. Аибашьра Аԥсны еиҟәнашеит Мрагыларатәи Мраҭашәаратәи афронтқәа ҳәа. Изеибамбо еиҟәыгахеит Владимир Амҷба иҭаацәарагьы. Алмысхан иан лакәзар, Аҟәа далахеит. Уи лыҩны лҽаанылкылт, избанзар дгәыӷуан, Ҭхьынаҟа дцаны, уа иҟаз лыԥҳа далган, Гәыҭауҭаҟа дылгап ҳәа. Алмысхан Аҟәатәи абаталион далан. Еснагь акы сҽаҵасырхом ҳәа иҟаз арԥыс аибашьра даҿгьы агәымшәара ааирԥшуан. Такие они, как правило, ну, им трудно дожить до победы. Наверное, более хладнокровные люди доживают, или как сказать, или не судьба, там уже мне трудно сказать. Ну, одно я знаю совершенно точно, что этот парень был не из тех людей, которые занимались не своим делом. Он ничего не изображал, он занимался своим делом. В каком плане своим делом? Война, конечно, не может являться своим делом. Ну, на войне он занимался войной. На войне всё там видно, всё открыто, и что ты из себя представляешь, и что тот, кто рядом, представляет. Он был такой парень очень. Я думаю, он, если бы не вот так не сложилось в жизни, он себя, я думаю, проявил бы ещё неоднократно. По крайней мере, его знали бы многие люди по имени, по фамилии. Так мне кажется. Даже не кажется, я уверен. Алмысхан изныкымкәа Аҟәаҟа ԥшыхәра ҳәа ддәықәырҵон, аха иҩныҟа иан лахь днеиртә еиԥш аҭагылазаашьа имамызт. Ус ҭелла знык-ҩынтә длацәажәахьан, длыҳәахьан далҵырц, аха лара илуамызт. Макьанагьы дгәыӷуан ԥсыхәак ҟаҵаны лыԥҳа Гәдоуҭаҟа диалгап ҳәа. Аҵыхәтәаны ҭелла ианеицәажәоз, Алмысхан иан даара длыҳәеит Ешыратәи ацҳахь даарц азы. Знык иадамхаргьы сбыхәаԥшуеит, сан, иҳәеит, аха лара дақәшаҳаҭымхеит. Алмысхан знык дырхәхьан. Уи ихы рылаирхәуан зегь раасҭа иуадаҩу операциақәа. Аҷкәын дгәыӷуан бзиа иибоз иқалақь гәакьа ампыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы иақәиҭыртәып ҳәа, еиқәдырхап ҳәа Аԥсынра. Аха аиааира амш макьана акрагзаарын. Алмысхан дырхәуеит Ешыра декабр мзазы. Иԥсы ҳзеиқәырхозар ҳәа аибашьҩы иаразнак Афон Ҿыцтәи ахәышәтәырҭахьы дыргоит. Ахәышәтәырҭаҿы дшышьҭазгьы арԥыс иҽирӷәӷәон, изааигәоу ауаа ргәы каижьыр иҭахымызт. Са издыруеит, нас, ари ҳарҳәеит уҩызцәагьы шәеицын, уӷәӷәан уажәы, анцәа иџьшьаны хар умам, уҟоуп, аха ухаҭа ухы шԥоубо? Абра игылоу рыбзоурала ибзиаӡаны схы збоит, макьана иҵегь наступление аҟынгьы сахьӡароуп. Уи уахьӡароуп? Ну, егьыс, џьара аӡәы инапы анԥиҟалакгьы хәыҷык ахьаа инаҭоит, так, всё нормально. В скором времени ҳгылароуп, сгылароуп, всё будет нормально. Шьоуроуп. Шьоуроуп, аԥхьаҟа ҳцароуп. Ус, мариала сырзымкит. Убри шәгәыԥ еицу аҷкәынцәа рықәра зеиԥшреи? 20, 37, 25, 26, 20 абарҟынӡа изхыҵуа. Гәыбзиара Анцәа иуиҭааит. Ҭоуп. Алмысхан дахьышьҭаз лыҷкәын еиԥш дихылаԥшуан Валиа Лакоба. Владимир Амҷбеи Тофик Лакобеи ҭаацәала аибабара бзиа рыбжьан. Иаарласны Алмысхан деиҭашәоит. Уи ианвар 21 рзы Шәачатәи ахәышәтәырҭаҿы аоперациа шизыҟарҵоз иԥсҭазаара далҵуеит. Иԥсра ԥыҭк шагыз, Валентина Лакоба длыҳәеит: «Сан Валиа, Лыхны сыжәжы, шәара шәбаҳчаҿы» ҳәа. Ус иагьыҟарҵеит. Аб Ҭхьына дахьыҟаз иҷкәын иӡбахә уарла-шәарла иаҳауан. Тҟәарчалҟа иаауаз авертолиотқәа рыла знык-ҩынтә асалам шәҟәқәа изааиҭихьан. Алмысхан данҭаха, арыцҳаратәы аб иаҳәара рзымгәаӷьит иҭынхацәа. Уца Гәдоуҭаҟа уҭаацәа убап, нас ԥыҭрак ашьҭахь уеиҭахынҳәып ҳәа дыхҭаркит. Ас рҳәо ианалага, аб иаразнак ицәа иалашәеит ак шыҟалаз. Ирымуит, еиҳабыра сыдгылан, уангьы ҳадаҳбоит, уаҳәшьцәагьы зегьы уҳашьҭыроуп рҳәан. Бзиоуп сҳәеит, ус аҟара еилыскааит сара ак шыҟалаз аҟара, ари аҟара исцәнымхо, исыдырҵои, ахәцәа ргом сара уажә са 2 километр ҳабжьоуп ацентри ҳареи. Сылбаргеит, аха иаараны иоуп вертолиот, кукурузник, уҭыԥ ҳархихьеит, уцоит рҳәан. Бзиоуп, сақәшаҳаҭхеит иҟасҵоз, аха уха имааит авертолиот. Анаҟә ахылт, егьит, ҳазнеиуам рҳәан, иаарыцҳаит. Нас схынҳәын сааит ашьжьымҭан. Гәылацәа, саргьы сашамҭазоуп, сыцызгьы ҳаицааит аҩны. Аҭаҳмадцәагьы иҭалт, дзҳаргәаҟуеи, арахьгьы дзымцо, арахьгьы рҳәан, абас, абас рҳәеит, еилыскаахьан, исашәҳәозгьы еилыскаахьан. Усҟан Владимир издыруамызт иԥшәма ԥҳәысгьы уаҳа дшимбоз. Нели Аҟәа дшыҟаз лцәа иалашәахьан лыҷкәын ак шихьыз. Аԥхыӡ бааԥс анылба ашьҭахь, ан гәанхәҵысҭрала еилылкааит Алмысхан иԥсы шҭам. Аҵхыбжьон аҭел абжьы геит. Нели лаҳәшьа дасуан, бышзахәо бааи, Алмысхан аԥсра даҿуп ҳәа. Она говорит, мне сон приснился одно время, говорит, то, что его убили. Она говорит, а мне показалось это по-настоящему. Пошла, говорит, она была у своей подружки, на берегу моря она жила. Пошла она туда, она говорит, встала ночью, всё равно мне в душе что-то не то, но уже все знали, что он умер. И то в Сухуми тоже все знали, передавали по радио, грузинское радио тоже говорило. Но матери это не говорили. Потом мать говорит, я встала, говорит, ночью, всё равно мне в душе не то, говорит. Пошла, говорит, около волнореза, говорит, шторм большой, хотела броситься. Она говорит, чувствую, ну, нету моего сына. Вот так вот она и сказала. И подбежала подружка, её схватила. Она говорит, что ты делаешь? Как ты можешь такие вещи сделать? Твой сын же живой. Это только лишь сон, говорит. Нели Аҟәа далызгаз аӷба Шәача дшааҭыҵызҵәҟьа, илԥылаз лҭынхацәа дразҵааит Алмысхан дабаҟоу ҳәа. Аӡәгьы изымгәаӷьит ан аиаша лаҳәара. Дыхәны дышьҭоуп ҳәа анларҳәа, Нели ддәықәлеит лыҷкәын иԥшааразы Гәдоуҭеи Афони ахәышәтәырҭақәа еимдо. Приехала она в Сочи, мы её встретили. Она сразу спросила, где Алмасхан. Мы сказали, мама, я говорю, он просто раненый. А ты уже знала, да, в Гудауте? Я знала, мы всё, как бы, всё сняли с себя, весь траур сняли, мы ей не показали. Она сразу, она говорит, где мой сын, где мой сын? И мы ей сказали, что лёгкое ранение, не расстраивайся, поедем и увидишь сама. И мы только уже заехали в Гудауту, она сразу по больницам. Туда пошла, сюда пошла, искала его. Мы молчим, где он? Мы говорим, в Афоне, в больнице, уже и так. А сказать не можем. Потом уже повезли там, где в Лыхнах, где был похоронен. Повезли её туда и сказали, родственник наш сказал, держись, вот так, вот так. Абас Алмысхан иҭаацәа рылаӷырӡ иқәымҭәаӡакәа дыржит Лакәараа рҟны. Лыҷкәын данлыԥха, ан аҩны дзаанымгылеит. лгәы иамуит ишьа лымур. Мы были в Пицундах, я была с тётей Евой, в Пицунде мы были. Она заехала со своими племянниками. Приехала со своими племянниками туда, якобы попрощаться, но она мне так не сказала, что я вот прощаюсь и пойду воевать. Но она сказала всё Еве. Поцеловала, всё, я скоро вернусь. И вот с тех пор она возвращается. Лара ашәҟәы сзылҩит, исалҳәеит, хьаа умҵан. Абас ауп, лҳәеит, ҳа ҳаибашьуеит, Аԥсныгьы ҳа иаҳгоит, ҳаиқәшәоит, Алмысхан дгәаҟ дҭахеит, аха угәы каумыжьын, Аԥсны аиааира ҳа иаҳтәуп, ҳа иаҳгоит, лҳәеит. Сыҷкәын ишьа са исымукәан арахь схынҳәӡом, лҳәеит, удыруазаат, лҳәан, сышәҟәы сзылҩит. 1993 шықәса рзы, иультәи ажәылараан, Нели Пацациа Ахбиук идыртәоз адесант далан. Лара илыцын лаҳәшьаԥацәа хҩык. Адесант зҭаз авертолиот ахьтәоз аҭыԥ аҿы аӷацәа неихьан. Нели аҵыхәтәанынӡа ахысра даҿын. Авертолиот иҭаз ԥыҭҩык аҭыҵра рылшеит уи амца акаанӡа. Ихәны иҟаз Нели, лара лаҳәшьаԥацәа ҩыџьеи амца иалаблит. Алмысхан Амҷбеи Нели Пацациеи иранашьоуп Леон иорден. Я знаю совершенно точно, что этот парень был не трус, и, ну, то есть это абсолютно надёжный парень во всех отношениях, и который воевал и, к сожалению, до победы не дожил. Очень жаль. Очень жаль. Ан данҭаха 15 мш ааҵхьаны, Алмысхан иԥшәмаԥҳәыс ахшара длоуеит. Иӡӷаб дылхьымӡеит Алмысхан, лмоҭа длымбеит Нели. Владимир иԥҳәыс дышҭахаз издырӡомызт, имаҳаӡацызт амоҭа дышиоузгьы. Ацәгьеи абзиеи рышьхәа еивҵоуп шырҳәо еиԥш, иара арҭ аҩ-хҭыск зныкала иаҳаит, ус машәыршәа, арадио дшазыӡырҩуаз. Арадио цәажәоит, арадио ҳазыӡырҩуан абри абатареика аккумулиатор ала. Ишцәажәоз, ус рҳәеит, дара ирзеилымкааит саншьцәа уа зегьы еицәажәоз, абас, дахьымӡеит ахәыҷы иара, дахьымӡеит, дҭахеит Нели Пацациа, лмаҭа иара дахьымӡеит, 15 мш рыбжьахеит ҭахара ҳәа. Саҳаит, аха ирасымҳәаӡеит, са исеилыскааит, аӡәы дасуеит, иара иаҳа еилимкаауеит. Асҭанда лзы лашьеи лани рҭахара гәырҩа духеит, аха лаб изы уи еиҳагьы еицәахеит. Акызаҵәык ргәы зҟажоз Алмысхан иӡӷаб хәыҷы лакәын, лыхцәы-бырфынқәа ҩежьӡа, лықәразы иааџьоушьартә еиԥш, дхәыҷы еилыҷҷаны деизҳауан. Лара лаб иаҳаҭыр азы Алмысхана лыхьӡ рҵеит. Иабардыруаз усҟан, даҽа ԥышәара хьанҭак аԥсҭазаара ирзыҵәахны ишамаз. Даара дхәыҷы еилыҷҷан. Иаалзымдыруаз, 4 шықәса, 5 шықәса лхыҵуеит ҳәа акәу, абри, 20 шықәса зхыҵуа иҟынӡа убыс ахшыҩ цқьа лыман, убыс деилыҷҷан, убыс зегьы лдыруан. Лаб ипатреҭ лдыруан, аибашьра дышҭахаз лдыруан. Даара деилыҷҷан, дхәыҷы бзианы илызҳауан машәақәа. Днаӡар, акы злыҵшаз лакәгәышьан, аха уигьы аԥсҭазаара дыхнаҵәеит. Усҟан Алмысхана 5 шықәса лхыҵуан. Хәылбыҽхак агәылаԥҳәыс длыманы дындәылҵит, ҳнеиааип, ҳауа цқьак ҳфап ҳәа. Уи акәхеит. Лара лан лакәӡамызт, агәылаԥҳәыс дынҭылгеит, лара лхәыҷгьы длыман, ахәыҷқәа неицырныҟәап ҳәа ахьынҭылгаз абас амашьына лнылсын уа лыԥсҭазаара аҿахҵәеит. Ларгьы илызҳар иабаргәыз, аха илзымҳаит, 4 шықәса днаӡеит, дыԥсит. Авариа лыхьит, дашьит, машьына дашьит. Дызшьызгьы дыԥсхьеит, дыԥсааит ҳәа сызҳәом, машәырны ӷала иааимҵеит. Ус иалгеит уи иҵыхәтәы. Ашьҭахь сызҳәом уаҳа сгәы. Абас гәнаҳарыла иҿахҵәеит Алмысхан Амҷба иҵыхәтәа. Атрагедиа ҟалаанӡа шықәсык шагыз, Владимир еиҭа аҭаацәара далалеит. Иҭынхацәа дазааргеит, избанзар ирбон уи ашьшьыҳәа агәырҩа дшагоз. Сашьа ихгьы иҭахымызт, аԥсҭазаарагьы иҭахымызт аибашьра ашьҭахь. Уи аԥсҭазаара алаларагьы иҭахӡамызт. Аха ҳҭынхара, ҳҭынхацәа зегьы, уаргьы уҷкәын убиԥазаҵәуп. Уҷкәынгьы дабиԥазаҵәын, абра аԥсҭазаара ҿахҵәеит. Володиа, ламыс умазар, уан аҭакәажә улызхәыц, уаҳәшьцәа урызхәыц, аԥсҭазаара уаламлар ҟалом ҳәа ирулакгьы, иуҳәозар, иаахҵәаны, инапы ырҵәины, ишьапы ырҵәины, убыс аԥсҭазаара далалеит, аҭаацәара далалеит. Хәыҷык наҵшьны исҳәар сҭахуп, игәырҩа, ирыцҳара, нас ари аҩыза агәырҩа агәаҟра зхызгаз Володиа еиԥш ирацәоуп аԥсуа жәлар, аха ари нас ҭаацәаныла ихәыҷы заҵәы, иԥшәма, имоҭа, ари зегьы хгара уадаҩзар акәхап, егьуадаҩуп иара, аиашан. Убырҭ зегьы ицеиҩылшоит лара. Ицәгьара ибзиара дадгыланы, иара ас еиԥш иҟоу алаларагьы даара ицәгьазаргьы, иӷәӷәазаргьы ҟаларын, аха лара илгәаӷьын, дидгыланы ахәыҷгьы драаӡоит, ижәбоуп абри. Алмысхан иашьа хәыҷы Асҭана иахьа 8 шықәса ихыҵуеит. Иашьеиҳаб иеиԥш ихшыҩ ҵаруп, ибзианы дҭыхуеит. Иара убас бзиа ибоит ажәеинраалақәа, еиҳараӡак иашьа данқәыԥшӡаз ииҩуаз. Ауп исҳәо, ашҭаҿы иҳәҳәо, ԥхьаауп исҳәо, сыгәра га. Иҵәыуеит сажәа, иҵәыуеит сашәа, иҵәыуеит саамҭа, сдоуҳа. Асовет Еидгыла 60 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азыҳәан Аԥсуа драматә театр аҟны агәырӷьаратә хәылԥазы мҩаԥыргон. Асасцәа даӷьқәа рахьтә уи далахәын Едуард Шеварднаӡегьы. Иара иажәахә анхиркәшалак ашьҭахь, апрограмма изларбаз ала, аӡӷаб хәыҷ ашәҭ шьыҵәрақәа илҭар акәын. Аха лара атрибуна аҟынӡа дзымнаӡаз дхынҳәит. Ари ахҭыс зегьы ршьара иқәнаҟьеит. Аха ахәыҷы дыԥхамшьаӡакәа, еиҭа асцена днықәԥалан, Шеварднаӡе ишьҭахьала днеины, даахьарԥшны ашәҭқәа илыркит. Иаргьы дааԥышәырччан, ахәыҷы даашьҭихын, дагьаагәыдикылеит. Азал аҿы итәаз зегьы рыԥсы ааивырган, анапеинҟьара иалагеит. Иабалдыруаз усҟан 6 шықәса зхыҵуаз Асҭанда, ашәҭқәа зылҭаз ари ауаҩ лыԥсадгьыл дақәлоит, лашьа заҵә дҭаирхоит ҳәа. Ахәылԥаз иацырҵеит. Аԥсуа музыка иацкәашо асцена иаақәлеит ахәыҷқәа рансамбль. Урҭ рыкәашашьа згәаԥхаз Едуард Шеварднаӡе аӡәы ихы наиқәкны ҿааиҭит: «Еи, уара, Азамаҭ, уааи арахь!» «Сара исыхьӡу Алмысхан ауп», — иҳәеит ахәыҷы. «Зегь дара ракәӡами?» — иааџьеишьеит Шеварднаӡе. «Мап, сара Алмысхан сыхьӡуп, самыџьбоуп. Даҽа хьӡыкгьы сымаӡам», — иҳәан, дыҩны асцена дналбааит.